Laa curse yaziwayo ngawe newenu, khakhe uyijike mntasekhaya, khakhe uyijike. Sukuvuma into yoba kwaziwe into yoba kulaa mzi kusokolwayo, kulaa mzi kunje. Noba kuleyithi, for as long as inyama isadibene nomphefumlo, tshintsha le nto yaziwayo ubabonise into yoba ungokaThixo awungowabo. Awungowabo. Bangazama bathini, bangathetha bathini, bakunyelise balibize ngaloo ndlela balibiza ngalo iwenu nawe ngaphezulu, kodwa zizawujika izinto apha kuwe. Khasijike, khasijike mntasekhaya. Sukuvumela into eyayithethiwe uba mayihlale kuwe. Thetha iinto ezintle ngawe. Thetha iinto ezintle ngawe, dala iinto ezintle ngomlomo wakho. Dala iinto ezintle ngekhaya lakho, dala iinto ezintle ngabantwana bakho. Dala iinto ezintle ngomlomo wakho. Sukuvuma, sukwamkela noba umtyholi uyakulinga, uyakukhumbuza ngemvelaphi yakho. Thetha iinto ezi-positive ngoba uThixo sonke siphume sibambe into esandleni sethu. Siphume sibambile izinto ezizawutshintsha iimpilo zethu. Vukuza mntasekhaya, fukuza, ngena ematyholweni, ngqubeka emadongeni ukhangela le nto wawuyibambile ngoba intle. Iza kuthatha ikubeke, izawuthatha ibeke nefemeli yakho nabantwana bakho. Masithethe iinto ezintle ngathi, masithethe iinto ezintle ngezinto zethu, masithethe iinto ezintle ngabantwana bethu, masithethe iinto ezintle ngee-families zethu. Ngoba uba uyakhumbula umhlaba nezulu zadalwa ngomlomo nguBawo. Wathi makubekho ukukhanya, kwakho ukukhanya. Wohlula umhlaba emanzini ngomlomo. Umlomo wakho uyadala. Thetha iinto ezintle ngawe. Thetha iinto ezintle ngawe. Makangabikho u-negative ophuma emlonyeni wakho ngobomi bakho, ngobomi babantwana bakho, ngobomi befemeli yakho, ngobomi bemisebenzi yakho, ngobomi bebhizinesi yakho. Makungaphumi nto i-negative. Makuphume iiflawa zodwa, makuphume i-gold, makuphume i-diamond emlonyeni wakho, makuphume intsikelelo, makuphume ukudumisa, makuphume inceba kaBawo emlonyeni wakho. Sukuthetha iinto ezimbi ngobomi bakho. Sukuthetha iinto ezimbi. Sukuthetha iinto ezimbi. Positive, positive, positive ephuma emlonyeni wakho.